Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗр тивлечӗ. Ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Ялти пурнӑҫ хӑтлӑрах, меллӗрех пултӑр тесе ҫӗршыв шайӗнче республикӑра сахал мар программа йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ-и? Ял пурнӑҫӗ ҫӑмӑлланать-и? Тата халӑха мӗнле ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ? Паянхи кӑларӑм теми ҫакӑ пулӗ. Ыйтусене Муркаш районӗн тӗслӗхӗпе уҫӑмлатма тӑрӑшӑпӑр. Виҫӗ ҫулта 100 фельдшерпа акушер пункчӗ республикӑра ҫӗнӗ проект хута кайрӗ. Республика кунӗнче Тӑвай районӗнче пӗрремӗш ФАП ҫӗкленчӗ. Ун хыҫҫӑн вӗсем кашни районтах уҫӑлчӗҫ. Вӑл шутра Шомик ялӗнче те. Журналистсем, влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем фельдшер пункчӗ уҫӑлнӑ кун килеҫҫӗ-ха. Ытти кун вара вӑл мӗнле пурӑнать? Ҫакна пӗлес тӗллевпе эпир паян Шомик ялне килтӗмӗр те. Кӗрсе курар-ха унта. Шомик ял тӑрӑхӗнчи фельдшерпа акушер пунктне иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче ҫеҫ уҫнӑ-ха. Муркаш районӗнчи пӗрремӗш ҫӗнӗ ФАП ку. Пирӗн Катикасси ял поселенийӗ чи пысӑк поселенисенчен пысӑкки шутланса тӑрать. Пӗтӗмпе пирӗн 12 ял. 12 ялта тӗрлӗ учрежденисем пур, клубсем те ҫичӗ клуб, библиотека та тӑваттӑ, фельдшерский пунктсем те пирӗн тӑватӑ штук пулнӑ. Шомик ялӗнче 40-45 ҫул каялла фельдшерпа акушер пункчӗ пулнӑ. Анчах та кивӗ здани пулнӑ пирки ӑна хупнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫак ялта халӑх нумай пурӑнать. 700 ҫын ытла пурӑнать. Ҫавӑнпа та ҫак ялта фельдшерпа акушер пункчӗ кирлӗ пуль тесе эпир нумай шутларӑмӑр. Анчах та ӗлӗкрех ӗнтӗ ҫакна тӑваймарӑмӑр. Ҫак патшалӑх Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн указӗпе ҫакна тума вӑй-хӑват ҫитерме май килчӗ. Ҫӗнӗ ФАПсен тулашӗ те, ӑшӗ те пӗрешкел. Тухтӑр е фельдшер йышӑнакан, процедура пӳлӗмӗсем, салтӑнса тӑхӑнмалли вырӑн. Пӗр проектпа туни бюджет укҫине перекетлеме май парать. Унсӑр пуҫне хӑвӑрт ҫӗклеме пулать. Шомикрине акӑ ҫур ҫулта туса пӗтернӗ. Кунта пурӑнакансемшӗн халиччен тухтӑр 12 ҫухрӑмра пулнӑ. Катькасра тухтӑр офисӗ пур. Хальччен эпир Катикассине ҫӳресе ой урлӑ шутсӑр йывӑрччӗ утма. Халь ҫухра кунта уже эп систем ярса уҫӑлсан тӳрех килсе систем ярса. Укол е система хыҫҫӑн хир урлӑ 5 ҫухрӑм утма тивнӗ ял ҫыннисен. Ҫавӑнпа та ФАП тӑвассине илтсен вӗсем ҫак ӗҫе ялӗпех хутшӑннӑ. Ҫак фельдшерский пункта тунӑ чухне ял поселенийӗнчен те айккинче тӑмарӑмӑр, мӗншӗн тесен тирпей-илем кӗртессине, газ кӗртессине, ҫутӑ тӑвассине, шыв кӗртессине хамӑр ҫине илтӗмӗр. Ял поселенийӗнчен бюджетран кӑштах укҫа та куҫарса партӑмӑр. Ҫавӑн пек ял халӑхӗ те ҫакна ӗҫленӗ чухне нумай пулӑшрӗҫ. Куллен кунта фельдшер ӗҫлет. Эрнене пӗрре вара Катькас офисӗнчен тухтӑр килет. Ҫемье врачӗ пулнӑ май вӑл терапевт тивӗҫӗсене пурнӑҫланипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Пыр, сӑмса, чӗре тата ытти орган чирлесен те йышӑнма хатӗр. Эп кунта килеп, назначенисем тӑвап, аптека кунта юнашарах. Если ҫав хушӑрах лекарство ҫук таки лекарствӑне илсе килсе параҫҫӗ заказпала. И вӑхӑтра капельницӑсем ларттараҫҫӗ. Киле, киле кайса спокойно, кунта спокойно выртайраҫ, кам киле кайса тата канма пултараҫҫӗ. Инҫе утмалла мар. Халӗ диспансеризаци ирттерме те чылай ҫӑмӑлрах. Унччен темиҫе кун район больницине кайма тивнӗ. Чылайӑшӗшӗн ҫакна валли вӑхӑт тупма та йывӑртарах пулнӑ. Ҫулла ӗҫ нумай, хӗлле вара ҫул ҫине тухма йывӑр. Диспансеризаци вӑхӑтӗнче ҫыннисене эпир кам утайманнисене килтех юнӗсене илме пултаратпӑр. Это ЭКГсене чӗре тӗрӗслемелли аппарачӗпе кунтах сахӑрсене те килтех тӗрӗслеме пултаратпӑр. Юнӗсене хамӑрах кам утаймасть таки юнӗсене килте илсе хамӑрах кайса паратпӑр, юнӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Арҫынсене халь унта 50 ҫултан иртнисене тӗрӗслеҫҫӗ, онкологи ҫине те пӗр юн илетпӗр. И ҫав кунсем хушшинче, если ҫав анализ пысӑккӑ таки вӑхӑтра обследование ярса мӗн туса онкологи вӑхӑтра тупма пултарать. Хӗрарӑмсене кӑкӑр тӗрӗслеме яратпӑр, тоже питӗ нумай онкологисем вӑхӑтӗнче тупӑнаҫҫӗ. Пӗчӗк шишкӑсем пулсассӑнах сразу тупма пулӑшаҫҫӗ вӗсене ҫав мӗнсене. Анализсем, сахӑрсем питӗ нумай. Эп ӗҫлеме пуҫланӑ чухне участокӗпе те виҫӗ ҫын кӑначчӗ сахӑрный диабетпа. Халь сахӑр диабетсем кашни ҫул нумайлансах пыраҫҫӗ. Вӑхӑтра тупсассӑн малтан сразу инсулин тепӗр ханьте инсулин тумастпӑр, таблеткӑсем пама мӗн тума пулать. Вӑхӑтра диета ҫине лартсан та обязательно лечить тума, таблеткӑсемпе лечить тумасан та диета ҫине лартсан та сахӑрный диабетне вӑхӑтра мӗн тума пултаратпӑр, осложненисем пуҫланса ан кайччӑр тесе вӑхӑтра тӗрӗслеме тӑрӑшатпӑр ҫыннисене. Халӗ грипп вӑхӑчӗ пулнӑ май фельдшер час-часах шкулта пулать. Кунта килекенсене те вирусран сыхланмалли майсене ӑнлантарать. Гриппа тесессӗн. Гигиена соблюдать тӑвас пулать, алӑсене ҫӑвса тӑрас пулать. Витаминлӑ апатсем ҫимелле, овощисем, фруктысем ҫимелле, употреблять тумалла. Уҫӑлса ҫӳрес пулать уҫӑ сывлӑшра. Витаминсем нумай аптекӑра хальхи вӑхӑтра. Прививкӑсем кашни ҫул тӑватпӑр. Килрен килрен те туса ҫӳренӗ. Кунта килекенсем те нумай халӑх пулнӑ пирӗн. Ватӑсемшӗн тухтӑр яла килни уйрӑмах меллӗ. Кун пек мӗнле эмел ӗҫмеллине тӗплӗн ӑнлантарса пама май пур. Ыйту сиксе тухсан ҫула май кӗрсе тухма та пулать. Эпир кунта ларма хавас, килте никама та курмалла мар халь. Пус киле тухакан ҫук, никам пӗр-пӗрин патне кайма тухмастпӑр. А кунта хайпа мӗн таран ҫынсене куртӑм. Чун савнӑ ҫакнашкал ҫурт туса панӑшӑн. Тем пекех лайӑх. Спасибах лартса пачӗ. Пирӗн кашни кун килес пултта кунта. Кунта килмесӗр пурӑнаймастпӑр та. Елена Михайловна, ман пек ют ҫын ҫакӑнта урампа иртсе пыраканни, калӑпӑр, пуҫ ыратнине туйсассӑн сирӗн пата кӗме пултарать-и? Пирӗн пата любой ҫын килме пултарать. Пирӗн ҫул урлӑ кунта Чебоксарский район кӗрет. Вӗсем автобус ҫине ак кунтах тухаҫҫӗ. Шомик ялӗ патне автобус ҫине тухаҫҫӗ остановкӑна. Вӗсем та килсе ҫӳреҫҫӗ. Уколсем те вӗсем кунта ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене кунта ҫывӑх ҫӳремешкӗн. Эпир вӗсене нихҫан та отказывать туман. Вӗсем любой вӑхӑтра килме пултараҫҫӗ. Пирӗншӗн неважно, ӑҫта пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫыннисене самое главное пирӗн сиплеме тӑрӑшмалла. Ҫитес вӑхӑтра Шомиксен савӑнӑҫне Муркашри тепӗр 3 ял халӑхӗ туйса илӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн кунта шӑпах 3 фельдшер пункчӗ тума палӑртнӑ. Пирӗн районта фельдшерпа акушер пункчӗсем 38, 38. Ну, пурте вӗсем газ мӗнӗпе ӗҫлеҫҫӗ, ӑшӑтатпӑр эпир вӗсене. Тата пристройсем туса, ну, лайӑх тытса тӑрса ӗнтӗ ремонтсем туса. Ҫавӑнпа та пирӗн района 3 фельдшерпа акушер пунктне ҫӗнетме пире сӑмах пачӗҫ. Халь пӗлтӗрхи ҫул ӗнтӗ ҫак фельдшерпа акушер пунктне хута ятӑмӑр. Кӑҫалхи ҫул Мӑн Шаптак ялӗнче фельдшерпа акушер пунктне кивелнӗ ҫурт вырӑнне ҫӗнӗрен ҫӗклеме хатӗрленетпӗр. Тата 2015 ҫула Шоркасси ялӗнче ҫавӑн пекех кивелнӗ фельдшерпа акушер пунктне строить тума ӗнтӗ планланӑ. Унта фельдшерицисем пур, паянхи куна унта ӗҫлетпӗр, но условисене лайӑхлатмалла тесе шутлатпӑр. Муркаш районӗнчи Седукасси ялӗнче пурӑнакан Надежда Кондукторовӑпа эпир кунта пӗрре передача ӳкерме килсен паллашнӑччӗ. Пурнӑҫа юратнипе, яла хисепленипе палӑрса тӑни палӑрчӗ ун чухне. Ҫине тӑрсах пире хӑйӗн патне хӑнана чӗнчӗ. Хальхинче акӑ вӑхӑт тупса ун патне кӗрсе тухма шутларӑмӑр. Надежда Кондукторовӑна Муркаш тӑрӑхӗнче пӗлмен ҫын ҫук та пуль. Пӗр-пӗр уяв тӗлне концерт лартмалла-и, район пултарулӑхне кӑтартмалла-и, Надежда Максимильяновнӑсӑр ниепле те май килмест. Тӳрех темиҫе ҫӗртре ӗҫлеме хал ҫитерет хастар хӗрарӑм. Пултарулӑх ушкӑнӗсене ертсе пырать. Чылайӑшӗ ӑна сцена ҫинче капӑр тумпа, музыка инструменчӗпе курма хӑнӑхнӑ. Хастар ял хӗрарӑмӗ килӗнче те маттур пулма тивӗҫ. Ҫапла пулса тухрӗ те. Ял ҫыннин яланах вӑл сарай пулмалла. Сарайӗнче пулмалла вырӑс чӗлхи. Вырӑс чӗлхисем савӑнатпӑр, ӗҫлетпӗр, пире вӑй-хал парать. Кӗтӗве каяс пулсан пирӗн малтанах вӑл асли илсе каять. Вӑл вырӑсла атаман теҫҫӗ Ертсе каять, ертсе килет, сорӑхсене шырамастпӑр нихҫан та. Шыраман. А йыш, йыш пулсан вӗсем, йышпа нумай ҫапла, йышпа вӗсем килеҫҫӗ киле. Выльӑх-чӗрлӗхе юратни ачалӑхран килет, тет Надежда Максимильяновна. Хама мӗн чухлӗ астӑватӑп, яланах ӗне, сурӑх усранӑ тет. Халь ҫакна тытса, шӑршласа хам ҫумма пӑчӑрсан та мӗн пурӑнас килсе кать, темскер япали пур. Ӑнланмалла мар япала вӑл. Шӑрши, вот тепӗр ҫынсем калаҫҫӗ, мӗн шӑршӑ, мӗн путяк шӑрши. А ун шӑршине ӑшлар вот. Вӑл ачалӑха ас илет, ача чухне эпир ҫинче сурӑхсем пулса пен, мӗн, эпир пӗр савӑнӑҫ пулса пен, выльӑх-чӗрлӗхсемпе, ачасемпе, аннесемпе утӑ пама пулатчӗ те, эпир вӗсемпе вылятпӑрччӗ. Ҫав халь ачалӑхри юлса ҫав япала. Вот эп халь пӗлмест, хулана кайсассӑн все пӗтеп вара, наверное, ҫар сурӑхсемсӗр. Вот ачарах чухне эпир мӗн кӗтӳ ҫӳреме юрататпӑрччӗ, ҫапла выльӑх витере утӑ парса вӗсемпе выляса пӳрте кӗртетчӗ те аписем. Путекӗсем вара сивӗ чухне ҫак халь январь уйӑхӗнче путек тӑваҫҫӗ те мӗн а витесем унта мӗн вара пӳртре чупаҫҫӗ пенпе пӗрле эпир чупатпӑр выляса ҫинче. Вот вырӑн ҫине хӑп хӑпарса чупать тӑк-тӑк-тӑк тӑват урапа. Эпир хӗпӗртепӗр. Кил, кил, кил кунта. Амӑш, амӑш икӗ путек. Ҫапла кунне виҫ, ик, виҫ, ик, виҫҫӗ паратпӑр. Вот. Ҫапла ҫемҫе ятарласа вӗсене вӗл каю утӑ теҫҫӗ, каю, каюне ҫапла хатӗрлесе хуратпӑр. Пӗчӗк хӑлхасене вара уйрӑмах килӗштереҫҫӗ. Кондукторовсен хуҫалӑхне шӑпах вӗсенчен ӗрчетме пуҫланӑ. 30 ҫул ҫитет кӑҫал, 84 ҫулта. Вот пире мӗн хӑйматлӑха те кумашки те сурӑх парса, мӗнлине парса, кӗске пӗчӗк хӑлха, пӑхӑр-ха, пӗчӗк хӑлхаллӑ. Вилсе кайӑпӑр пӗчӗк хӑлхине тытас килет. Ҫавӑ пек ҫухалмасть. 30 ҫул ҫитсе карӗ. Выльӑх-чӗрлӗх тытакан ял хитре пулать теҫҫӗ кондукторовсем. Калӑпӑр, сурӑх ял таврашӗнчи курӑка тасатма пулӑшать. Ҫул хӗррисенче, ҫырма-ҫатрара ҫӳренӗ май ҫӳллӗ курӑка йӑлт ҫисе ярать вӑл. Нимле мӑян та ӳсмест, ҫерем ҫеҫ юлать ун хыҫҫӑн. Халӗ кондукторовсен сурӑх 30 пуҫ ытла. Хӑй вӑхӑтӗнче ытларах та пулнӑ, анчах йывӑр вӑхӑтра сутма тивнӗ. Пурпӗр хуҫалӑха ҫӗнӗрен ҫӗклеме шикленмен. Пирӗн хир-хикки пулса, вӑл типӗ ҫанталӑк чухне типӗ ҫанталӑк пулса, эпир у нас сутса ятӑмӑр та, мӗн, икӗ путек, икӗ сорт хурса пӗтӗмпе. Ну, терӗмӗр, утӑ хаклӑ, ӗне анчах усрамалла, ӗне епле пулсан та усрамалла пин. Сутса ятӑмӑр та пӗр 30 ытла сурӑхне, пӗр ҫак типӗ ҫул. Машина вӑл 100 000 тенкӗ тӑракан машина, ҫӗнӗ мар машина, но илтӗмӗр халь эпир халь те чупӑпӑр ҫав йӗркелех. Килти хуҫалӑхран тупӑш илме те май тупаҫҫӗ кондукторовсем. Сурӑх какайӗ ҫуллӑ мар, усӑллӑ. Япӑх апат ҫимест вӑл. Ҫавӑнпа какайӗ те паха. Паян ҫакна чылайӑшӗ ӑнланать. Сурӑх какайне илме килекенсем кондукторовсем патне ҫул хывнӑ ӗнтӗ. Пусӑн-пусӑн укҫа пуҫтарма вӗренмелле. Тӳрех пысӑк тупӑш кӗтмесен килти хуҫалӑхпа та тӑранса пурӑнма пулать, тет Надежда Кондукторова. Надежда Максимiliaновна, эпир тин кӑна сирӗн хуралтӑсенче пултӑмӑр. Халӗ акӑ ҫуртра эп пӗлетӗп, эсир йӑлтах ҫакна хӑвӑр вӑйпа тунӑ. Мӗнле вӑй ҫитертӗр? Ну, хамӑр вӑйпа ӗҫлетпӗр те савӑнатпӑр. Ӗҫлени пӗр япала пулать та, пӗчӗк япала пулнишӗнех савӑнатпӑр та тата тепри пулать, тепри пысӑк, тепри ӗҫ тытӑнатпӑр. Упӑшки маттуррипе ҫыхӑнтарать ҫакна хӗрарӑм. Пӳлӗмри шкапсем те унӑн ӗҫӗсем. Хӗрарӑм вара ҫуллахи вӑхӑтра вӑрманта ҫӳреме юратать. Вӑрманне хӑйне юратап, кӑмпине пуҫтарма тепӗре юрататӑп. Тата мӗн ҫынсене ҫитерме юрататӑп тутлӑ кӑмпа. Вот пӑхӑр-ха, мӗнле пӗчӗкки пур, вӑл волнушки, вӑл хор, мӗн теҫҫӗ, хорнай. Ялта ӗҫ ҫук текенсенчен тӗлӗнеҫҫӗ кондукторовсем. 90-мӗш ҫулсенче пачах ӗҫ укҫи паман чухне те пус ҫумне пус сыпӑнтарса пыма хал ҫитернӗ вӗсем. Кӑмпа татса эпир интересно, кӑмпа татса кӑмпа сутатчӗ, вӑтанатӑпчӗ укҫа паман чухне. Тата ҫак ине халь тӗп ман садикра ачасем ҫӳреҫҫӗ, садикра укҫа мӗн ыйтаҫҫӗ, садик заведующийӗ укҫа паман пире тӑватӑ уйӑх. А мӗн тумалла? Шутларӑм та ине мӗн нихҫан та пасара кайманскер. Вот пӗрремӗш пулчӗ. Полторашка ҫавна тултартӑм та пилӗк бутылка сотрӑм та 40 тенкӗ пулчӗ. Вара пӗр ачишӗн 40 тенкӗ тыт-ха, садикра 40 тенкӗ вӑл пӗр мӗн уҫҫӑн. Патӑм. Вара шутларӑм та, ай-ой терӗм. Карӑн картошкине илсе карӑм, пӗчӗк витресемпе сутап. Ай-ой теп, 80 тенкӗ турӑм пек. Хӑяр тата пулчӗ. Хӑярне ӗне ҫисе пӗр ҫын кать, пускил. Кай та сут тет, мӗн тумалла? А магазинти 40 тенкӗ. А манне ал пуспа хилӗҫ ӑнланмастӑп. Мӗншӗн ӑна ӑнланман? Магазинти теплица урӑхларах вӑл, ялти вӑл пахалӑх пулнӑ, паха пулнӑ витнӗ. Пирӗн груша лартать мӑшӑр вӗт. Мӗнле хитре хӑй сыпать грушине сыпрӗ те пӑх-ха, грушӑна 100 тенкӗпе, ал тенкӗпе илсе каҫҫи. Ман вот ялтине пӗри илсе те тата илсе кат паллашан пасара кайса сутрӑм те. Вӑл укҫа мар-и вӑл малтан вӑтанса мӗн тума теп ҫисармаҫҫӗ выльӑхе. Атя-ха суд кайса пӑхас-ха вӑл ҫуллахи вӑхӑтра канап пӗр. Каннӑ вӑхӑтра карӑм та 10 000 тенкӗ укҫа. Ой, вӑл лайӑх теп, сая каймасть чун. Ҫитменнине ҫак вӑхӑтрах ҫурт-йӗрне ҫӗнетме те вӑй ҫитернӗ. Пӳрт тӑррине улӑштарма укҫа ӗҫлесе илнине йӑл кулӑпа аса илет паян хӗрарӑм. Викторине сутма карӑм та пӑхап та пӗр витре 65 тенкӗпе сутрӑм. А ку пӗр лист 65 тенкӗ терӗм. Халь 35 витре сутрӑм, 35 листа терӗм. Ой, савӑнтӑм. Ялта пурӑнан пулсассӑн ял ҫыннисем сана тӗкӗр ҫинчи пек веҫ курса тӑраҫҫӗ. Пӗринчен лайӑх пулмалла пӗринчен. Ҫав лайӑх пулас тесессӗн тӑрӑшатӑн та вот мӗн ӗҫре те вот ялта лайӑх-ки, ӗҫре те лайӑх пырать. Вӑл сарлать вӑл. Вот темиҫе пилӗк олтӑм, миҫе вунӑ, 15 ҫухрӑмта пуль. Хулара пулсан пӗлмелле те мар. Вот юнашар пулсан та, а пирӗн ялта ӗҫӗ те ҫавӑн пек. Хӑв йӗркеллӗ пулсан ман ӗҫлеме те ҫӑмӑл. Эпӗ репетицине мӑшӑрӗсем яраҫҫӗ хӑйсен арӑмсене те, ну, арҫынӗсем. Пурин те лайӑх пулмалла. Ине усрамасть-ки, выльӑх-чӗрлӗх усрамасть-ки, кукахал патне тума юрлама кайӑн теҫҫӗ вӗт. Кондукторовсем пек хастар ҫынсем кашни ялтах пур, паллах, нимле паттӑрлӑх та кӑтартмаҫҫӗ вӗсем. Анчах хӑйсен тӗслӗхӗпе ыттисене ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Ял пурнӑҫӗ вӗсем ҫинче тытӑнса тӑрать те. Тӑлӑх ачасене хваттерпе тивӗҫтересси патшалӑх тивӗҫӗ. Москакасси ялӗнчи ҫак ҫуртра Артур Сумин пурӑнать. Вӑл, шел пулин те, ашшӗ-амӑшӗсӗр ӳснӗ. Анчах патшалӑх ӑна йывӑрлӑхра пӑрахса хӑварман, ҫӗнӗ хваттер панӑ. Артур мӗнле пурӑнать? Ун патне хӑнана кӗрсе тухар. Артур Сумин Махачкалара ҫуралнӑ 10 ҫулта чухне амӑшӗпе тата йӑмӑкӗпе Чӑваш Республикине куҫса килнӗ. Анчах амӑшӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ. Хӗрачапа арҫын ача аппӑшӗпе ӳснӗ. Ҫул ҫитсен вара патшалӑх вӗсене иккӗшне те хваттерпе тивӗҫтернӗ. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче пилӗк тӑлӑх ача хваттер панӑ. Пурне те благоустроеннӑй квартирӑсем панӑ пурӑнма ирӗклӗ хваттерсем. Хальхи вӑхӑтра пурте ҫав хваттерсенче пурӑнаҫҫӗ. Коммерческий жилье те пӗр ӗнтӗ ҫурчӗ. Государство, патшалӑх ҫак ҫуртра хваттерсем хӑйсен укҫипе, ну, илсе панӑ ӗнтӗ тӑлӑх ачасене. Ҫав хваттерсене вара тӑлӑх ачасене панӑ. Мана тете телефонпа шӑнкӑравласа ярчӗ, пӗлтерчӗ. Квартир панӑ пирки. А эсӗ ун чухне ӑҫта пулнӑ? Эп вӗренсе. ЧГУра, университетра, юридический факультет. Эпир пынӑ чухне Кристина Шупашкартаччӗ, тӗп хулара аслӑ пӗлӳ илет вӑл. Артур вара тин ҫеҫ ҫартан таврӑннӑ. Ӗҫе вырнаҫас тесе халь шутласа пурӑнатӑп. Арминчен килсе анчах. Хамӑн специальностьпах ӗҫе вырнаҫас килет. Пурӗ районта халӗ 47 тӑлӑх ача хваттер черетӗнче тӑрать. Вӗсен йышӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли йӗрке улшӑннӑран ӳснӗ. Калӑпӑр, халӗ ачан ҫурт-йӗр пур пулсан та, анчах вӑл пурӑнма юрӑхсӑр-тӑк черете тӑма юрать. Муркаш районӗнче тӑлӑхсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме Мӑн Сӗнтӗр ялӗнче 15 хваттерлӗ ҫурт тума пуҫланӑ. Муркаш районӗнчи Кашмашра пурӑнакан Светлана Вьюшкина апат вӑхӑчӗпе усӑ курса ялти библиотекӑна килнӗ. Анчах виҫӗ ача амӑшӗн кӗнеке вуласа ларма вӑхӑт ҫукрах. Унӑн урӑх тӗллев. Пиртен нумайӑшӗшӗн библиотека, хаҫат-журнал, кӗнеке вуламалли вырӑн. Анчах халӗ кунта тӗрлӗ енлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Калӑпӑр, пӗр-пӗр документ илме те май пур. Ялти библиотекӑсем халӗ пӗр чӳрече мелӗпе нумай енлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх нумай пулмасть ҫеҫ пурнӑҫланма пуҫланӑ. Муркашри библиотекӑсем акӑ иртнӗ ҫулхи утӑ уйӑхӗренпе муниципалитетӑн 25 тӗрлӗ пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫурт-йӗре лайӑхлатма черете тӑма е виҫҫӗмӗш ача ҫуралсан ҫӗр свидетельствине илме май пур. Ҫӗн ҫулччен кӑна обращаться тунӑ. Халӗ уже документ алӑра. Малтанах телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерчӗ мӗнле документсем кирлине. Тепре кописемпе килнӗ те, халь виҫҫӗмӗш хут. Малтан пулсан мӗнпур документа илме район центрне кайма тивӗччӗ. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗн администрацийӗнчен, ытти ҫӗртен документсем илмелле пулӗччӗ. Постановлени хатӗр. Эсир ҫавӑнпа та ҫак расписка ҫинчех мана что постановление получили тесе ал пусса паратӑр. Икӗрен районтан пӗлтереҫҫӗ ҫавӑн пессине. Вулавӑша ҫак тӗллевпе мӗнпур компьютер техникипе тивӗҫтернӗ. Хальлӗхе библиотекарьсен те уҫӑмлатман ыйтусем пур. Йывӑрлӑх сиксе тухсан вӗсем пӗр-пӗринпе тата техника кураторӗпе видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кашмаш библиотекинче 700 ытла вулакан, шкул ачисем те, пенсионерсем те килеҫҫӗ. Халӗ акӑ вулакансем тата та часрах килсе ҫӳрӗҫ. Пӗлтӗрхи ҫул 13 услуга пулнӑ, кӑҫалхи ҫул пӗр услуга. Хальлӗхе ҫӗнӗлӗх пирки пурте пӗлеймеҫҫӗ-ха, ҫавӑнпа та пулӑшу мелӗсене халӑх патне ҫитересси пӗрремӗш вырӑнта. Нумайӑшӗ сайт тӑрӑх пӑхаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. А сайт тӑрӑх пӗлменнисем вара эпир вӗсене ҫав тӗрлӗ собранисенче, заседанисенче пӗлтеретпӗр. Пухусем пулаҫҫӗ, ҫав пухусенче пӗлтеретпӗр ҫав ыйтусене. Пӗлменнисем пӗр-пӗрин хыҫҫӑн, наверное, пӗлеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе библиотекарьсем те хавхаланупа йышӑннӑ. Районти нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта пуҫтарӑнса семинарсем ирттереҫҫӗ вӗсем. Ҫитес вӑхӑтра вара библиотекӑри пулӑшу мелӗсем татах ӳсӗҫ. Муниципалитет пулӑшӑвӗ ҫумне патшалӑх пулӑшӑвӗсем хушӑнӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.